Mutsho u si wavhuḓi u tshi nga u ya vha khukhulisa, vha ri izwo a zwi khou vha kula nungo kha fulo ḽavho ḽa u galatshela vhakhethi. Vha ḽioro iḽi ḽi ḓivhiwaho sa The Defenders of the People vha na fulufhelo ḽa uri vha khou ḓo dzhia ndango ya masipala wa Lepelle Nkumpi fhaḽa vunḓuni ḽa Limpopo. Vha ḽioro iḽi vha khou vhiledzwa vhukuma nga tshumelo i sa fushiho u mona na vhupo uho khathihi na dzibada dzo tshinyalaho vhukuma. Vha ḽioro iḽi ḽa DOP vha kha mutevhe wa vhonkhetheni kha mavunḓu maṱanu, ngeno kha vunḓu ḽa Limpopo vha kha zwiṱiriki zwiraru. We want to make sure that they get proper roads, they get service deliveries, because we have realized that the municipality don't care about our people here. People are poor, there is no water here. Vhatikedzi vha ḽihoro iḽi vha ri naho uri ḽihoro iḽi ḽi na ṅwaha muthihi fhedzi ḽo vhumbiwa, vha ri mishumo mivhuya ine vha khou ita u mona na vhupo uhu yo no thoma u vhonala. It's a party that is from this area. It's coming from Lepelle Nkumpi, and it knows about our problems. Every problem that we are having, I think it will resolve it. Like, for instance, we have a road problem of water. They did that somewhere. That's why we are happy, because they are going to help us. We saw it somewhere. It digs the borehole for the community. They drink water now. We were having disabled people who were not having wheelchairs. DOP provided us with those things, food parcels. During winter season, DOP also provided us with blankets. Vha ḽioro iḽi ḽa DOP vha khou ḓo dalela vhupo ha mahayani ha Khureng, hune vha ḓo vha vha tshi khou dzhena nga muḓi nga muḓi vha tshi khou galatshela vhakhethi nga Mugivhela.